1, 2, 3. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga pagaryami, mga bubayami, mga luksami, naguskan mo mga aryami sa Islam, ayap man na mabubaluya bendingan tanwiman to na isay ni mambua ayam anan yan na bendingan sa ito tarikhul islami o di na Islamic history. Gaya iso sabab ayam anan yan na kaya taban ng mga Muslim sa isang kanan ingad pembetuan sa Istanbul. Diyan kanang da Istanbul nagyan na ni mantuay capital o di na Sweden panuruganan ingda Turkey. Na sa ikumasa o kaya giwallahu ta'ala sa mala kadato sa iku mga Muslim aming gulalan ko mga Turkey na ay ni beturun sa history na Dawlatul Osmaniyah o di na Ottoman Empire. Agyang kaiyaw pamanalang wana ingid sang kaya lamba kasbangan nagugyang kaya sopak sang kaya ingid sa Europa na kiyan datuan o mga Turkey ay maananian na padsi ko mga Ottoman bawataan ng Osman kagimaw to na kapapantagan na ay sultan na si Sultan Muhammad na lima sultan si Dawlatul Osmaniyah o di na Ottoman Empire. Ayabu idadiyan sa manuto na ayamaanan yan na 20 agud waragun sa isang kutuwa kayab girun wallahu ta'ala sa menang na iniilahumun wallahu ta'ala asun so kaya paka baluin yan na dato na katotosan yan din nagupagipagusay niyan ko mga ulama ang kutwa hadis ng Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peter yan sa ikumasa kapakalutiran sang kutwa Khandak, yung kutwa kalot sa maliliuta sa Madina sa ikukiyauma o keti dawa sa Khandak udi nagaswatul Khandak na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko mga sahaban yan la tuftahannal Qustantiniyatu wala ni'mal amiruha wala ni'mal jaysuha. Adna masa atigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kataban ng mga Muslim aing da Constantinia na miyakap pia adatu sukapan taga na datu sang kutwa masa na gumiyakap pia asundaro sukapan taga na sundaro apang bulalan si isang kutwa pamana kang kataban na si isa Constantinia. Sabab po mga urip no Allah sa ipuon ko nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa iko kaya so kaya wapatian na pisa sa kuya mga dato ko mga Muslim o ande manaya katabanayran sa Constantinia. Amisi siringan niran agyena ni mala apringa sa kuisla maguso mga Muslim kakagya gianan sa mga tawa bituan sa mga Roman. Mga pedisiran ng mga Roman kasundato mga Roman na miya dua ka grupo kabubetuan sa Imperatoria Romania Al-Garbiya agu Imperatoria Romania Al-Sharqiya, Western Roman Empire agu Eastern Roman Empire. Kadato o mga Roman sa tampar sa sedpan matataguon Vatican. Nagu kadato o mga Roman sa tampar sa sabangan agiya ingda Constantinia. Nagiya na niya kalala aredu ayo Islam maguso mga Muslim. Mga urip no Allah, so kaya dato Sultan Muhammad Al-Fatih na matagbasay dirunot turugang kuto pama na kapikiran yan sang kuto aw pama na Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na rapi sa pupanganin yan si wallah ayama na niyan naroon sa bapun wallah akataba na kasakupa sa ingida Constantinia. Gira aw pama na niya kasumbayan sa subo na matya sa Quran na taman sa sumbang swalungan na ayamaanan niyan na persegadang kuta dato sa sabab sa panamarian nagudingan-dingan yan sa andemanay kataban na Constantinia amia kasapulo agwi sa magubato mga Muslim ipuong ko Umayyad Dynasty naguso Abbasid Dynasty sa ikum bawata Abbas na gusto bawata Muawiyah
kumiapat ko kadato Islam na si ipang kumasaw Osman bin Affan na giubatin ang na Constantinople na ay man niyan na did magubat kasabab sang kuta kabagrian na hindi. Mga urip no Allah, antom na ayo pa man na strategy, antom na ay akal siwa ang kutaw pa man na dato. Tomeni mo sa mga sundaro ay manan yan na miya kadiyan nga mga sundaro. Isa kaya panutulaw na magato sa 40,000 pa man na sundaro o pa man na pitiya kapyan. Na miyagda silan sa pa man na 70 kapal, abapor digira. Na siyungwan niran miyukit silan sa isang kanan o pa man na masimpita kaludan abubituan sa Strait of Dardanelles, agena ni Ipsul sang kanakaludan bituan sa Black Sea o di na Mait Maragat. Agyang kana na Mait Maragat kanababnari ba maitom na pamana ibubituro ng kutakwan, ibubituro ng mga panunutul a Black Sea. Naginan din ni kaludan ng kutwa ing da Constantinople na misa sa kabiyan suwaya maanan yan nandatuan o mga Turke at bituan sa Dawlatul Osmania sa isang kuto pamanaragon na kagya ayamanan yan nagyang kutayngid na diding kasuldan ng kutayngid o mga ridu ay kaadin ariri para duniran ruwa pamanaalang mga rantay andod ni kaya pakasayranon sang kutakwan kaya dikniranon na pamanagyang kuta masimpitaragat na kaya pagilitan kaya alangan sa pamana mga rantay putaw na di pa kaukit sa mga barko. Anto na siwa ang kuta dato na iniyor diriyan ang magawid siran sa pamana pera kadram o pamana lana. Go miyawid siran sa pamana mga tabla, mga papan, ang mga ulad na lini po sila ng kutaw pama na alang ipasulig sang kutaw pama na kaludan na biyato niran sa mga kapaliran na napiyakaw kit sang kutaw pa man mga tabla. Diyang kutaw pa man mga kapal sang kutaw masa na kanabatan to mga alakan. Di lagi daki ang na pamanatigtan wa mga nabal. Na inisungbud man pa man pira pulong gibo mama. Nasi ko solido kaya ramagan na mini lipo sila na palaya sa isang kutaw pa man ako. Minilipo sila palaya sang kutaw pa man na katataguan sa pamanapaglat. Ayamaan niyan na anak pagkapakasunaran tayakuan pamana iya alang sang kuto pamana masimpita kaludan na ipisulid sang kana Black Sea na takdir wallahu ta'ala asukya pitayan na miyahila yung mga tao sa Constantinople. Ayamaan niyan na anda ba ini 70 akapalamiya kasold na inalawiran sa pamanamitidawa sa kaludan na ayam yang gulaw la miya panutul nagyang kuto pa man dato na taman sa ama na niyan na may kasinub sa ragat taman sa irkian sukwan ayam na niyan na na dedinayama na niyan na kada isa panginamang kuta dato na miya kitidwad na urian niyan na miya kadungko silang man sa isang kuto pa man darpa kwan katataguan sang kuta malakuta sa isa Constantinople na biutawan na niran sa mga awidiran na kanyon mga awidiran na lutang agyutoy pagampagan na yung mausar kanyon ang mga ala sa isa interwa dunia kaaya pianutul o mga panunutul na adin na pamana kanyon niran apo pangaluan sa 300 ka kintar ator pamanakwan kalayan na kanyon na pamakusmulkon sumama ako kuda sa unta sa isang kuta simudang kuta kanyon na dipun pakadupuro ulo niyan na labi sa pulo kanyon sa pulo agut talawa mga ala kanyon na awidiran na biutawan na niran sang kuta-kuta bulang-ulang wan ang pamana arta sa katidawa na pamana aawidan niran na sa isang kutuwa masa na miyaka 50 aguli magawi na kaya suldan niran ng kuta-kuta na takdir wallahu ta'ala amiyata baniran ay da Constantinople. Mga uripun wallah kerpendapat ini wakabagrian na ingda ko to miya ka 50 aguli magawi na deden ayaman yan na perpay so paninindigo mga Muslim so kawaraw mga Muslim na dasiran din kada isa panginam na agyang kuto pa man mga kotairan na minitapwak sang kuto pa man na kaya sugataon ang kuta mga kanyon na taman sa miya kasulsiran na sukya pa kasuldiran na pilaway ang pamanang kuto pa man mga tao sa isa Constantinople
na miya ka surindir siran. So sumuri puriyaw pamanadato Iran na sumimbur sang kutaw pamanamiya kadakdakla sundar wa mga Muslim na din na yaman na niyan na retreat din surindir sa taman sa si miyatay sang kutaw pamanagira. Yuti peter una pamanam ini pagagitian ng kuta kadato yan. Ito na miyang gulaw la, miyang nesiran sa reinforce sa Europe, miyang nesiran sa reinforcement, panabang, makapuon sa Rome, sa Vatican, makapuon sa Ingda France, aya Peter o mga Christian, rarangitiran sang kuta mga Muslim, na mata-mataan nas kami, nagkabubayaan nami, aya pa na may layamin na sa mga surban o mga Turkey, adi suwaya maanan yan na mga kalu o mga Christian sa isang kanayang da Constantinople. Eno to mga uripon wallah, nasusura nga sa kapita. So, Roman Catholic, aguso Christian Orthodox, aya agama, aya kapito mga tao sa Constantinia, nagyang kuta Christian Orthodox, na ana din di kang bida na gusto Roman Catholic, na kararangitan o mga Catholic wang kuta pa man mga Christian si Isakwan, Constantinople, na dayran din na yung niyan na panabangi. Ad na miya nabang kiranaw pa man mga na dayran din tangkae, so kawarawang kuta mga Muslim, na emala nagyang kuta dato Iran, sa miya temo so mga Muslim, mga Christian si isang kutwa mala asimbaan abubituan sa Hagia Sophia, uli na Hagia Sophia, amia kalala o pamanasimbaan, na so kaya umaakiran ang kutwa sultan, na tigyan na di kanu pekel katigyan, sariken watigyan ka, so agama niyo na agama niyo din, na so mga tamukiyo na tamukiyo. Ayabu, apang ni namir kanu na buyagan kami sa buwis, na ayam anan yan, nami under kanu ko kadato kami, na diamis kanu pamunon. Ugain na umabatia iyo sa history o mga Kristiyano sa Europe, sa kapimbina sa Iran, sang kayo pa man mga tutulang ko Islam, na Peter Iran na pimasakir sira ng kuta dato, pilawayan sira sa kaya masakira-kira ng kuta dato. Takdir wallahu ta'ala aknabus, nasukyan naga ang kuta pa man ng mga dato, sa mga tao sa Constantinople, sa kuta pa man na katiro ang kuta dato, na sukadak lang kiran na sumiulid silang agama Islam. Sa kaya buday Iran sa agama agama Islam, sa giyutulin ikiya sa bapan sa pama, nagya Constantinia, nakagya mangutba ang kuta dato. Tiyake iniordirian o pamana limpiwan ng kuta simbuan, nakuha nun sulang wana baragala, siyang uran yan sumadakla to, so mga pagtaw niyan, na padisang kuta pamana khutba niyan na tiginay. Mga Muslim, nagyang kaya ingad na imbutuwak ng si Islambul. After na Islambul na Madinatul Islam o di na City of Islam, sa giyad nandun niyo pa manamiyak wa angaran sa taman ni Manto na Istanbul. Nagyab sang ka na Istanbul na meaning yan na City of Islam. Sweden Islam. Sa Miyabaloy sumambu so panuruganan, capital o Ottoman Empire, na sangko tarago na 1453 na kinwayran sa Edirne. Edirne, napadanang ko mga ingid sa Turkey, amyaw na kapital o Ottoman Empire na initransferiran si isa Istanbul na tama ni Manto na miyabaloy o pamana kapital at Turkey. Dito mga uripon wallah, ang kuto pamana 1453, March 28, May 28, 1453 na miyakalala utwa event, miyakalala utwa masa sa isa history sa dunia. Kaya man na niyan, na piya kapag umbos sa mga Muslim, so ay man na niyan, dito anong mga Kristiyano. Sababsan, nasilam na kan sa kanubu, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.